mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi mahana pae, Faraire, hopeʻa hepetoma, maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua, nō te mea ʻua tiʻa ʻoia ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma, ʻua tiʻa iāna ʻia fārerei ia tātou i teie poʻipoʻi. I roto i tā tātou faʻanahoraʻa o tei mātauhia, te mahana 56 nō, 17 nō Māti, 2023, i tā tātou faʻanahoraʻa, mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻua maʻiri 2 miniti teie nei i te hora 10, i tātou i te faʻanahoraʻa mai te hora 10 tae atu i te hora 11. ʻO tā tātou i mātau, i niʻa i te tumu parau o tei māʻitihia mai nei nō tātou i te hepetoma, e tae noa atu i te toata, ʻoia hoʻi nā ʻāvaʻe e toru, mai te ʻāvaʻe Tēnuare e faʻaoti i te hopeʻa o te ʻāvaʻe Māti. Nō reira, tē ʻoaʻoa faʻahou nei te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, nō te mea maoti te Atua, nehenehe ai tātou e fārerei, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa. Te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia taeʻahia atu te parau nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa, ʻia nehenehe ʻoutou i te vāhi tē rave ra ʻoutou i tā ʻoutou ʻohipa, ʻia maitaʻi. Te vāhi, pēnei aʻe paʻi teie taime, tei roto ʻoutou i tō ʻoutou mau faʻaroʻo o te tere ra, maitaʻi atu ʻoutou e faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapurororaʻa, haʻapaʻo maitaʻi i tō ʻoutou tere, e te vāhi tē rave ra ʻoutou i te tahi atu o te mau ʻohipa, ʻaore rā tē faʻaroʻo noa mai ra, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te here, nō te aroha o te Atua, tō tātou fārereiraʻa. Teie poʻipoʻi, mai tā tātou i mātau, ʻāmui mai tō tātou mau rautī, nō te faʻaitoito ia tātou, nō te hōroʻa atu i te mau parau, mai roto atu i te pāpaʻiraʻa moʻa o te parau a te Atua. E aha te huru, te taeaʻe Anselme, teie poʻipoʻi? ʻOia, ʻia ora na vau i te taeaʻe Philip, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, e te tahi natirara e faʻaroʻo mai nei pū nō te rātio, fāriʻi mai te aroha nō tō mai te Atua, e arataʻiraʻa nō tātou i teie mahana. E ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, terā vāhi, terā vāhi, ʻia fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te haʻamaitaʻi a te Atua. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. ʻOrometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea i teie taime? ʻAita, mea maitaʻi roa i ʻō nei Moʻorea nei, mea hiti maitaʻi te mahana. Tē ō mai ra terā manaʻo, e mahana maitaʻi teie, ā. Tomo atu ai tātou i roto i te mahana tāpati, haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. Nō reira, māuruuru maitaʻi ai tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tātou pāʻatoʻa, tō te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e te mau taeaʻe, te mau tuahine e faʻaroʻo mai nei, tātou pāʻatoʻa, ʻia ʻāmūhia i roto i te aroha o te Atua i tō tātou fārerei. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi tō, ʻorometua Freddy, ʻoia mau, tē fāriʻi atoʻa ra tātou, e faʻatae atoʻa ra tātou i te aroha i tō tātou taeaʻe ia Mauna, nō te mea nāna e rautī ra i tā tātou mau faʻanahoraʻa, ʻia tere maitaʻi, e faʻaroʻo maitaʻi mai ʻoutou, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia hōroʻa atu i te mau parau mā te maitaʻi, ʻia tupu maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa. Tā tātou nūmera, 40 45 59 60, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, ʻāpiʻi mai, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou rāveʻa, i niʻa i te YouTube, ʻaore rā, Facebook, e te tahi atu o te mau rāveʻa, i niʻa i te tahua natirara, pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, nā te Mauna, nā tō tātou ia ʻaito Mauna e rautī mai te reira mau faʻanahoraʻa ʻia nehenehe te mau taeaʻe, nā taeaʻe e piti, mātou toʻotoru, ʻia hōroʻa atu i te tahi o te mau pāhonoraʻa, mai te peu ē e pāhonoraʻa. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻua ʻite tātou i te reira tumu parau. Parau nō te tiʻaʻauraʻa. Hou rā tātou e tomo atu ai i roto i te reira faʻanahoraʻa, e pure tātou i te Atua. E te ʻorometua Freddy, roa mai ʻoe i tā tātou pure, e ʻōmuaraʻa. Nā reira, pure tātou. Tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, te Atua aroha noa, te Atua hāmani maitaʻi noa mai ia mātou i te mau mahana atoʻa, te tīaʻiraʻa mai, te arataʻiraʻa, te haʻamāramaramaraʻa, faʻaitoitoraʻa mai ia mātou i roto i tō mātou nei oraraʻa, mā te faʻatūtonu atu tō mātou mata i niʻa iho ia Ietu, tā ʻoe i hōroʻa mai faʻaora nō mātou, e tā mātou e ʻoaʻoa nei i teie poʻipoʻi, e tā mātou e haʻamāuruuru atu nei ia ʻoe. E māuruuru ā nō teie fārereiraʻa nō tātou, i te riroraʻa ei mau ʻauvaha nō ʻoe, nō te faʻaʻite i tā ʻoe parau. E pārahi vārua ʻoe i roto pū ia mātou i ʻō nei, e nā roto, e i roto pū atoʻa, i roto roa atoʻa ia rātou e faʻaroʻo mai, e nā ʻoe tāhōʻē ia mātou pāʻatoʻa i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa, e i roto atoʻa i tō mātou tupuraʻa, i roto i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, te ʻatiraʻa atu ia ʻoe, te ʻatiraʻa mātou te tahi, te tahi, ʻia faʻateiteihia tō ʻoe ra iʻoa. Tā mātou ia pure tō mātou Atua, faʻaʻore ʻoe i tā mātou mau hapa atoʻa, e fāriʻi aroha ia mātou, e tā mātou e ani atu nei ia ʻoe, nō te mea tē ani atu nei mātou i te reira mau maitaʻi atoʻa, nā roto ā i te iʻoa o Ietu tō Tamaiti here, tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. ʻĀmene. Tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻaʻauraʻa i teie mau taime, te tau fifi e orahia nei tātou. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te reira mau parau, mai te monirē mai ā e te taeaʻe Anselme, e aha te tahi mau tumu parau tē nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou i tō tātou mau hoa e faʻaroʻo mai ra. ʻOia, māuruuru taeaʻe Philip, e te tumu parau rahi nō te hepetoma taʻatoʻa, mai te monirē ra, tae mai i teie mahana, tei niʻa hoʻi ia i terā upoʻo parau, ʻia tae mai i te anotau ʻati, anotau fifi. ʻAita paha e faufaʻa ʻia tātara rahi faʻahou atu ā, nō te mea ʻua ʻite te mau taʻata atoʻa, te mau ʻaivānaʻa, e te parau nō teie nei ao i teie mahana, tē haere noa atu ra i te taupupū roa ra, e te fifi roa ra. I te taʻata atoʻa nei i roto i tōna oraraʻa. Tā te haʻapiʻiraʻa, tā te Pīpīria rā i hōroʻa mai, arataʻiraʻa nō tātou i roto i te hepetoma nei, tē faʻaʻite mai ra, haʻapāpū faʻahou mai ra tātou, ʻo te Atua tā tātou e tuʻu i te parahiraʻa mātāmua. E tō tātou mau hiaʻai atoʻa, tā tātou mau faʻanahoraʻa, tā tātou mau ʻōpuaraʻa, e tuʻu te Atua nā mua, e ʻoia te arataʻi, ʻoia te haʻapiʻi ia tātou terā mahana, terā mahana. Nō te mea mau mahana atoʻa tē vai ra te tahi faʻaotiraʻa atoʻa tā tātou e rave. Hou mau faʻaotiraʻa rarahi tā tātou e nehenehe e rave, e ani te Atua nā mua roa. E mai tā tātou e ʻite ra, i roto i te manaʻo nei, ʻia tiʻaturi paʻi tātou i niʻa iho i te Atua, e nāna e haʻapiʻi mai ia tātou. Mai te huru ra, mai te hōʻē tamariʻi tōna ʻāpīraʻa, i tōna pāpū maitaʻi, e ani hoʻi ʻōna, pāpā, e aha paʻi te ʻohipa e rave, e aha te faʻanahoraʻa, ʻo pāpā ia tē nehenehe e hōroʻa atu. Tātou rā teie nei, e feiā paʻari tātou, ʻo te Atua ia tō tātou Metua i te raʻi ra, tā tātou e ani atu. ʻEiaha rā i niʻa hoʻi tō tātou iho pūai, e tā tātou mau rāveʻa rau, e tā te taʻata nei. Te tahi manaʻo atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai nō tātou i te hepetoma nei, teie te taime maitaʻi aʻe ia tātou, ʻia faʻaʻōhie i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha e manaʻo faʻahou e tītau i terā, tītau i terā, e haʻaputu faʻahou atu mau taoʻa e rave rahi, mai teie rā te tau, te taime, e au tātou ʻia faʻaʻōhie i tō tātou oraraʻa, nō te mea e taupupū noa atu ra, i roto hoʻi i te taupupū ra, e fifi atoʻa ia nō te tahi mau ʻimiraʻa. Nō reira, e au tātou ʻia faʻaʻōhie, ʻia ʻore ʻia faʻananea faʻahou te mau rāveʻa, ʻohipa tā tātou e tītau. I roto atoʻa i te reira manaʻo, tē parau atoʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, te mea faufaʻa rahi aʻe nei tātou ʻia haʻapaʻo i teie tau, roto i teie tā tātou e haere nei. E au tātou ʻia tuʻu, ʻia māʻiti, ʻo vai tō mua roa. Nō te mea tē parau mai ra i te hōʻē ʻīrava tā i tāpeʻa mai, roto i Mataio pene 6, ʻīrava 24. E ʻite ia tātou, e haʻapaʻo, e auraro nā Fatu e toʻopiti. ʻO te au ʻore tātou te hōʻē, ʻaore rā e au tātou i te tahi. Nō reira, ʻaita e piti Fatu nō te arataʻiraʻa ia tātou. E te tahi taime roto paʻi i te manaʻo, ʻaita atu hoʻi ia, te Atua tā tātou e tuʻu nā mua roa. Terā, te piti mea te Fatu tā tātou e tīpeʻe nei. Maori rā, ʻia tuʻu nei tātou tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i tā tātou faufaʻa, e ʻite ʻōna e paraparau mai, te tiʻaraʻa mau, nā ʻoe e fatu tā ʻoe faufaʻa, nā ʻoe e tiʻaʻau tā ʻoe faufaʻa. Te tahi rā taime, ʻia rahi ana te faufaʻa, te taoʻa rahi teie e arataʻi nei tō tātou oraraʻa. Nō reira, te poroʻi mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻaʻōhie te mau mea atoʻa, hōʻē noa faʻaotiraʻa, te Atua i niʻa i te parahiraʻa mātāmua. Nō te mea, faʻaarataʻi mai ra te Pīpīria, tā tātou i roto i te parau nā te Atua, e te haʻapiʻiraʻa, e tae mai te hōʻē tau. E fātata roa i mua ia tātou nei, eʻita tātou e nehenehe e hoʻo faʻahou atu, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e hoʻo mai. Nā te Pīpīria teie parau, terā, feruri noa ra tātou, nā hea paʻi ia. I roto ia i teie mahana nei, e tuatāpapa, e hiʻo mai tātou te reira, e aha paʻi terā taime. Eʻita e nehenehe e hoʻo faʻahou atu tā ʻoe taoʻa e hinaʻaro e hoʻo, eʻita atoʻa e nehenehe e haere e hoʻo mai te taoʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e fatu mai. Tā tātou ia heheuraʻa i roto i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, ʻua hōroʻahia atu tā tātou tumu parau nō teie mahana. ʻIa tae i te taime, ʻua tae, ʻia tae ana i te taime, eʻita tātou e nehenehe faʻahou e hoʻo atu, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e hoʻo mai. ʻUa tano maitaʻi teie parau, teie rā, ʻUa mātau ānei tātou i te faʻaroʻo i teie parau? Te ʻorometua Freddy, e aha te tahi manaʻo ei ʻiritiraʻa, ei hōroʻaraʻa i te tahi haʻamāmāraʻa i roto i te feruriraʻa i te taʻata, ʻia faʻaroʻo rātou i teie parau? Rue, te mea mātāmua roa, ʻeiaha paʻi ia teie parau i manaʻohia nā tātou noa, nā te taʻata noa, e faʻahaere roa hoʻi ia tātou, ia tātou pāʻatoʻa, i roto i tā te Atua parau, nā te Atua e parau mai ra i teie parau, e te riro atoʻa ra ia te reira parau ei uiuiraʻa ia tātou, tātaʻitahi, ʻoia mau, nō te mea ʻia parau-anaʻe-hia, eʻita e roaʻa ʻia hoʻo atu, eʻita e roaʻa ʻia hoʻo mai, ʻia pūʻohu-anaʻe-hia teie manaʻo ra, e tae ia tātou i terā taime, ʻaita e ʻūputa, nā hea parau, ʻaita paʻi e ʻūputa faʻahou, ia Ietu, i terā taime faʻahemahia Ietu, e teie mau pāpaʻi parau, te feiā paʻari, i roto i te Ioane pene 8, ʻia pāhono Ietu ē, ʻē, faʻahapahia ʻōna. ʻIa pāhono ʻōna ē ʻaita, faʻahapa-atoʻa-hia ʻōna. Te auraʻa ra, i roto i te hiʻoraʻa, te feiā hinaʻaro ra e faʻahapa mai ia Ietu, ʻaita ia tō Ietu e hororaʻa, nō reira te uiraʻa, nā hea ia tātou ʻia tae i taua taime ra, e hiʻo tātou i haʻati ai tātou, ʻaita paʻi e ʻūputa nō tātou e matara atu ai. Nā hea ia tātou e matara ai, e? Teie rā, e taiʻo roa tātou i teie mau ʻīrava, tē hōroʻahia mai ra, i roto i te ʻĀpōtarupo, pene 13, mai te ʻīrava 11, e tae mai te ʻīrava 17, ā? Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, pene 13, ʻīrava 11, tae roa mai te ʻīrava 17, tā ʻō ra, e ʻite atu ra vau i te hōʻē puaʻa i te haereʻa mai, mai raro mai i te fenua nei, e piti ōna tara, mai tō te ʻārenio ra, mai tō te teni ra tōna reo. E tei iāna atoʻa te mana o te mūtaʻa iho ra puaʻa, ʻia rave ʻoia i mua i tāna aro. E nōna tō te ao nei, te feiā e pārahi i te fenua nei, i haʻamori ai te puaʻa mātāmua ra tei faʻaorahia tōna paruparu pohe ra. E tāpaʻo rahi tāna e rave ra. E maʻiri mai te auahi nō niʻa i te raʻi i raro i te fenua nei iāna, i mua i te aro o te taʻata nei. E tē haʻavare nei ʻoia i tō te ao, i te mau tāpaʻo i hōroʻahia mai, nāna e rave i mua i te aro o te puaʻa ra. E te parauraʻa hoʻi i te feiā e pārahi i te ao nei, e hāmani i te hōhoʻa o te puaʻa e tiʻa ai, ʻo tei puta i te ʻoʻe ra, e ora aʻera. E te mau ʻīrava e hōroʻahia mai nei, terā ʻīrava 15, 16, 17, e tiʻa hoʻi iāna ʻia hōroʻa i te aho nō taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia parau noa mai hoʻi taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia pohe hoʻi iāna te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. E faʻatāpaʻo ā ʻoia i te taʻata atoʻa i te tāpaʻo, te feiā rarahi, e te taʻata riʻi, te feiā taoʻa, e te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā, e te tāvini, i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻaore ia e niʻa i te rae. E ʻeiaha roa te hōʻē taʻata ʻia hoʻo atu i te taoʻa, e ʻia hoʻo mai hoʻi, maori rā ʻo te taʻata tei iāna taua tāpaʻo ra, e te iʻoa o te puaʻa ra, te taiʻo o taua iʻoa nōna ra. Teie ia taua, te manaʻo rahi tā tātou e tāpeʻa nei, nō te mea ʻua faʻahitihia te parau nō te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, e tē faʻaʻite atoʻa ra te ʻĀpōtarupo i te pene 12, te ʻīrava 12, i te huru o te ʻenemi, te huru o Tātani mai te taime ʻa tiʻavaruhia mai ai ʻōna i raro, terā paʻi tiʻavaruraʻahia, ʻaita tōna i tiʻamā faʻahou ra i hoʻi i niʻa, ʻoia hoʻi, mai te taime ʻa pohe ai Ietu i niʻa i te tātauro, tiʻa faʻahou mai Ietu, ʻaita ia tōna e mana faʻahou nō te haere atu i te raʻi e parau ā, ʻo vau ā paʻi te mea nā, te faʻatere o teie ao, mai te faʻaʻitehia ra i te puta Iopa. ʻAita, mai te reira mai taime, te reira te parau atoʻa ra, mai te reira taime tāorahia mai ai, tiʻavaruhia mai ai i raro, tei roto tōna riri i te faito rahi, e hau roa atu ā te rahi, tē ʻite ra ʻōna te poto ra tōna taime. Te auraʻa ra, terā taime poto e parauhia ra, teie ia taime tā tātou e ora nei, tē māramarama atoʻa ra ia tātou teie faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai nei, ʻōna i roto i tōna riri rahi, e i roto i te, nā hea parau, faʻahope roa ra i tōna ʻaravihi, tōna paʻari, nō te haʻamou i te taʻata, teie faʻanahoraʻa, e tāpae tāna faʻanahoraʻa i roto i terā taime, te taʻata, mai te mea ra, ʻua ʻauahia ʻōna, e ʻaita tōna, ʻaita paʻi tōna, mea, ʻaita tōna e fānaʻo, e ʻaore ʻūputa, nō te horo i rāpae, nā hea ʻōna e ora ai. Terā ia te tahi manaʻo. Nā hea tātou e ora ai ʻia tae i taua mahana ra, pāhono tātou ē, pāhono ē ʻaita, E pau hoʻi tātou. ʻAita e nehenehe hōroʻa atu, ʻaita e nehenehe hōroʻa, te auraʻa ra, feiā pau paʻi tātou. Nā hea e ora ai, ʻia tae i taua taime ra. E te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te toata tātou, e faʻaineineraʻa terā, nō tātou ʻia tae paʻi i taua taime ra, te auraʻa ʻia tae i taua taime ra, ʻaore ʻia hope atu teie, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi, nā hea. E aha paʻi tō tātou, nā hea tātou e ora ai. Nō te mea, pūʻohu mai ʻoe tō te fare tāpeʻaraʻa, ʻaita e ʻuta nā hea ʻoe e ora ai. Te reira, nā te Atua te parau e ora mai, faʻaferuri, nā hea ʻoe e ora ai. E aha ia tā ʻoe faʻaoti i teie taime, ʻa ora noa ai ʻoe. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy. Te ʻiritiraʻa i tā tātou tumu parau. E te taeaʻe Anselme, tē taiʻo aʻe nei te ʻorometua i teie parau, ʻua ʻite tātou i roto i Taniera atoʻa, te faʻaararaʻa o Taniera e ʻia tae i te anotau hopeʻa, tē vai ra terā tau anotau ahoaho. E rahi te ahoaho. Nā hea rā tātou i te faʻatūʻati, nō te mea tē parauhia ra te parau nō te hoʻo, e tē ʻite ra ia tātou ē, tē vai ra te parau o te faufaʻa, faufaʻa moni, ʻaita e nehenehe e hoʻo atu, ʻaita atoʻa e nehenehe e hoʻo mai. Nā hea tātou i te faʻaō i te reira parau, i roto i teie tuatāpaparaʻa nō te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. ʻOia, māuruuru taeaʻe Philip, ʻia tuatāpapa anaʻe paʻi tātou te Pīpīria, i te mea te rahiraʻa te manaʻo o te taʻata ra, tei roto ia te oraraʻa faʻaroʻo, e oraraʻa pae vārua, ʻoia, i roto i te haʻapaʻoraʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Terā, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, e aroha te Atua, e Teretetiano, e Teretetiano atoʻa tātou, ʻua ʻite pauroa tātou tā te Atua e hōroʻa mai. E roto rā te parau tā e ui ra, e aha paʻi tūʻatiraʻa te parau te oraraʻa faʻaroʻo, e te parau nō te faufaʻa. E roto i te mau manaʻo o tā tātou hiʻo mai, tē parauhia ra tātou e tiʻaʻau. Teie, i te mea ra, tei niʻa atoʻa tā tātou huru tiʻaʻauraʻa i te faufaʻa materiare, tā tātou e vai nei, e pūʻohu pauroa ia te moni, te teiaha pauroa, e aha paʻi tōna tūʻatiraʻa i niʻa i te peʻau nō te oraraʻa pae vārua. Terā, roto i te mau manaʻo atoʻa, te mau ʻīrava tā tātou e hiʻo mai, te tahi taime, nō te mea nā te oraraʻa materiare e arataʻi ia tātou, te rahiraʻa o te manaʻo, tei niʻa iho noa ia te maitaʻi i te pae tino nei. E tā tātou e ora, poʻipoʻi aʻe, poʻipoʻi aʻe, te ora pae tino. E i roto atoʻa rā tō tātou oraraʻa i te pae tino nei, haʻamanaʻo tātou, nā te Atua te reira mau maitaʻi e hōroʻa mai. Mai te peu ē, e haʻamoʻe tātou i te Atua, nō reira e tātou e parau rahi ē, te Atua e te parahiraʻa mātāmua. Mai te peu, ʻaita te Atua e tuʻuhia i roto i tō tātou oraraʻa materiare, e manaʻo noa atu ra tātou, nāʻu. Te taime ʻoe e parau ē, nāʻu teie taoʻa, nāʻu teie faufaʻa, e nāʻu te mau maitaʻi atoʻa i roaʻa mai. Teie paʻi e parahiraʻa a te Atua. Nō reira, i roto i tō hiʻoraʻa, terā te ʻatiraʻa i te pae vārua. Te taʻata nei, te tino taʻata nei, e parau tātou, roto i te tuhaʻa o te taʻata, tē vai ra tō tātou oraraʻa pae tino, e nehenehe ʻoe e faʻafaʻa atu iā ʻoe. Mea tē vai nei hoʻi tuhaʻa roto i tō tātou oraraʻa i pae tino nei, te parau ia nō te peʻau mōrare. Tā tātou paʻi mau ahoahoraʻa, tō tātou mau manaʻo, tē vai ra terā tuhaʻa atoʻa, nō te pae tino. E tē vai ra, e moʻehia paʻi e tātou te tuhaʻa te oraraʻa pae vārua. Tē vai ra nā terā tuhaʻa, tātou e ora nei, tāua e fārerei nei, tātou pauroa e paraparau nei, tē vai ra terā tuhaʻa i roto ia tātou. Mea te rahiraʻa te taime, rave noa hia. Moʻehia te Atua, tē haʻapaʻo noa ra tō oraraʻa pae, e maitaʻi nei au i te pae tino, ça va. Mai te peu e maitaʻi i te pae mōrare, mea ʻāfaro te oraraʻa, te fētiʻi tamariʻi, mea here, mea rahi te mau hoa, ʻua māuruuru noa tātou i te reira. Pae vārua. Terā ʻatiraʻa paʻi tō tātou, te mau Teretetiano atoʻa, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Terā ʻatiraʻa tō tātou e te Atua. Tē vai pāpū rānei? E terā paʻi ʻīrava i roto i te Mataio pene 6, ʻīrava 24. ʻEita tātou nehenehe e tāvini e piti, nā fatu toʻopiti. E niʻa nei tō tātou manaʻo i niʻa i te Atua, nā te Atua ia haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa, pae tino, pae materiare. Mai te peu rā, tei niʻa noa te peʻau materiare, peʻau faufaʻa, tei hea paʻi te parahiraʻa o te Atua. Nō te mea rā, ʻaita atoʻa paʻi tātou e ʻite atu i te Atua. E ʻoiʻoi nō te moʻehia, tei niʻa noa tō tātou manaʻo, haʻamauhia, niʻa i te mau maitaʻi pae tino, pae materiare. Te reira te vāhi taupupū ra. Nō reira, tē vai ra te ʻatiraʻa, te pae materiare, e te pae vārua. ʻIa haʻamaitaʻi nei, ʻia maitaʻi nei au i te pae materiare, haʻamanaʻo nō ʻō mai te Atua ra, faʻahoʻi tā te Atua tuhaʻa, e haʻamanaʻo atu i tō ʻoe taʻata tupu. Te tahi manaʻo tōʻu, i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, tē māramarama ra tātou i tō tātou oraraʻa, tē ʻohu nei tātou i roto i te parau nō te hoʻo mai, e nō te hoʻo atu. Tē parau ra tā tātou tumu parau ē, ʻia tae i taua taime ra, ʻia tae i taua mahana ra. E tupu taua mahana ra, nō te mea nā te Pīpīria te reira parau e parau mai. ʻĒmeni. E ʻia tupu te reira, e aha tōna auraʻa, e te ʻorometua Freddy, e aha mau nā te auraʻa terā parau ē, ʻia tae i taua mahana ra, ʻeita e nehenehe e faʻahoʻi atu, ʻeita e nehenehe e faʻahoʻi mai. Teie mahana tō tātou oraraʻa, tei roto i te parau o te ʻohipa. Nā te ʻohipa e hōroʻa mai te faufaʻa moni, e ʻia roaʻa tā tātou moni, nehenehe tātou e hoʻo mai, nehenehe tātou e hoʻo atoʻa atu. ʻAita ānei te reira e parau atoʻa mai ra ia tātou, e te ʻorometua Freddy, ē, tē vai ra hōʻē tau, mua ia tātou, ʻaita tātou e nehenehe e faʻahou. E rave i te reira mau faʻanahoraʻa, nō te mea, tē tupu ra te hōʻē ʻōpuaraʻa i roto i teie nei ao. E te faʻanahoraʻa a te ʻenemi ia Tātani. ʻOia, huru e, fātata paʻi e te manaʻo rahi, e parau ia nō te ora. ʻIa tae ʻoe i terā taime, nō te mea te ʻaroraʻa, mea ʻaro ia Tātani. ʻIa moʻehia e tātou, te raro roa ra, te mātāmua roa, te Atua noa. ʻIa taiʻo paʻi tātou i te pene 1, ʻīrava 1 haere mai, i te reira tātou, te Atua anaʻe. ʻIa tae mai rā te hara, e ō atoʻa mai nō Tātani. E tē parau ra te Taramo 8, e ʻo, nā te taʻata nei, tei raro iti noa aʻe ʻōna i te mau merahi i te hāmaniraʻahia mai. Te auraʻa ra, teie ʻenemi, ʻo tei riro mai ei ʻenemi nō te Atua, e te tamariʻi nā te Atua, tātou, mai te peu e hinaʻaro e ʻaro i taua ʻenemi ra, mea pāpū maitaʻi, e pau tātou, ā. Pāpū maitaʻi. Teie nei, te manaʻo e parauhia nei ʻō nei, ʻia tae i taua taime ra, te parau nō te ora, ʻua ʻāuahia ʻoe e te ʻenemi, ʻae nō te mea mea pūai aʻe ʻōna, i terā mau, tā tātou hiʻo ra terā mau, terā paʻi mau sport, mea haru paʻi ia, mau roa te tumu ʻarapoʻa i te matara faʻahou. Nā hea ʻoe e ora ai? Te reira te manaʻo, ā. E aha ia tā te Atua e hinaʻaro ra, e haʻapiʻi ia tātou i roto i teie taime, nā roto i teie tumu parau, nō te tiʻaʻauraʻa. Alors, te manaʻo mātāmua roa tā tātou e hiʻo mai, haere atu i roto i te Tenete roa, e ʻite tātou ē, te mau mea atoʻa i tae mai i roto, i ʻitehia mai, mea maoti rā, nā te Atua i hāmani mai, i ʻitehia mai ai. Te auraʻa ra, nō ʻō mai te ora i te Atua ra. E te reira ora, mea nāhea, nā ʻō ra, ʻua parau ihora te Atua, ʻia taiʻo na paʻi tātou i te ʻīrava 3, ʻua parau ihora te Atua ʻia māramarama, ʻua māramarama ihora. Mea nā roto ia i te parau, te auraʻa ra, tē vai ra i roto i terā parau, te hōʻē pūai taʻa ʻē, ʻia faʻahiti na te Atua i tāna parau, ʻaita hōʻē ʻohipa e nehenehe e pātoʻi, e ʻitehia atu i roto i te Atua ē, ʻeita e tano terā parau tā te Atua ʻia tupu, ʻaita hōʻē, te auraʻa ra, teie Atua e parau nei, e Atua pōraʻo ʻore, e Atua tano, e Atua maitaʻi roa, ʻaita paʻi hōʻē i roto i tāna parau, e nehenehe ʻia faʻahapahia, e ʻeiaha ʻia tupu. E taua parau ra, ʻo Ietu ia, i roto paʻi i terā uiraʻa tā tātou, nā hea paʻi ia tātou ʻia tae. E hiʻo noa ia tātou, te Atua ia, e aha ia tā te Atua rāveʻa, e te parau ia, e taua parau ra, tei haere taʻata mai ia, ʻo Ietu ia. E ʻua haʻapāpū mai Ietu, i roto i tōna oraraʻa, e nā te Atua e arataʻi ra, nō te mea te Vārua o te Atua, terā e pārahi ra i roto iāna. E tāna atoʻa i parau mai, ʻia hoʻi na ʻōna, i roto i te Ioane 16, ʻīrava 13, e tono mai ʻōna i taua Vārua Maitaʻi ra, nō te arataʻi ia tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau. Te auraʻa, te taʻatoʻaraʻa o te parau mau, ʻaita ia tō te mana faʻahou o te pohe, e mana faʻahou ia tātou, i roto i te itoito, e te ora, taua, nā hea parau, taua Vārua Maitaʻi ra. Nō reira ia, te taʻata, ʻo Ietu, tē faʻaʻite noa mai ra Ietu ē, e haere ʻoe i roto i te Atua, mai iāʻu i nā reira, nā roto i te Vārua Maitaʻi o te Atua, e taua Vārua ra, tāna atoʻa ia. E taiʻo na tātou i roto i te Firipi pene 2, ā? Parau paʻi nā, tāna ʻōna, ʻia riro tō ʻoutou huru mai tō te Metia atoʻa ra, tē faʻaʻite ra, i tae mai te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua auraro ʻoia, ʻua auraro ʻoia, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Terā paʻi pohe, tā Ietu iho i roto i te mea, i roto paʻi i te Getesemane, i terā, i roto i te pene 16 o te Mataio, parau atu e Pāpā, ʻia tiʻa iā ʻoe faʻaātea ʻē atu i teie nei ʻāuʻa. Nā ʻō ra Ietu, nō te aha Ietu i parau ai te reira parau? Nō te mea tē haʻapāpū mai ra ia tātou ē, terā ʻaroraʻa i ʻarohia e Ietu, e ʻite haere iāna nā roto i te huru taʻata, tē ʻite ra e taʻata noa i te maraʻa iāna, nā ʻō atu ra ʻōna, Pāpā, tō ʻoe ia hinaʻaro. Te auraʻa ra, e faʻaroʻo i te Atua. Te haʻapiʻiraʻa rā tā tātou e parau mai ra, tē hinaʻaro ra Ietu e haʻapiʻi mai ia tātou ē, e tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Terā Atua e faʻaruʻe ia tātou, tā tātou e parau nei, tō mātou Metua, ʻia ʻite Ietu e haʻapiʻi mai, e tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iāna, nā roto rā ia Ietu, e nā te Vārua o te Atua e arataʻi ia tātou, e manuia ai. ʻIa tae i terā taime, ʻaita e ʻūputa, nāhea? Terā ia, hinaʻarohia ra e haʻapiʻi ia tātou, ʻia tae ʻōna tātou i roto i Teuteronome, pene 20, pene 14, e ʻīrava 23, e aha tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, nā roto i te tiʻaʻauraʻa i tāna faufaʻa, faʻahoʻiraʻa atu i te hōʻē ʻahuru, te hōroʻaraʻa i te mau ō, mea nāhea? ʻAore i te mea nā, i te ʻīrava 23. Te Teuteronome, e te pene 14, ʻīrava 20, nā ʻō ra, e te tuhaʻa ʻahuru, nō tā ʻoe ra tītona, e nō tā ʻoe ra uaina, e nō tā ʻoe ra hinu ʻōrive, e tā ʻoe ra mau fanauʻa mātāmua i te mau puaʻatoro, e tō mau māmoe, e ʻamu ʻoe i te reira i mua i te aro o tō Atua ra ʻo Iehova i te vāhi tāna e haʻapaʻo, ʻia tuʻu i tōna ra iʻoa i reira. ʻIa mataʻu ʻoe i tō Atua ra ia Iehova i te mau mea atoʻa ra. Ora, ʻia roaʻa ia tātou te mataʻu i te Atua, te ʻiteraʻa atu ē, ʻōna te Atua i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa, terā noa ra tōna ora, tō tātou ora, e ʻaita atu. Haʻapāpū mai, te poheraʻa a Ietu, e pohe mure ʻore, rave pohe a Ietu i niʻa ia tātou ia. ʻUa pohe Ietu i te pohe mātāmua, ʻaore i te piti, ʻua pohe Ietu i te pohe mure ʻore, i te auraʻa hopeʻa o terā parau e pohe, e pohe, e pohe ia, e ʻere te pohe ora, ā? E mea nāhea, nā tōna ia metua e faʻatiʻa mai iāna ia, ʻia taiʻo na tātou, mea rahi te ʻīrava e haʻapāpū ra i te reira, tae noa atu i roto i te ʻOhipa, pene 2. Terā, ʻia riro mai tātou, mai te Atua ra atoʻa te huru, mai tā te Atua hoʻi i hāmani ia tātou i te ʻōmuaraʻa. Te parau ia nō te, nā hea parau, te parauhia nei ē, e faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa. Terā ia tātou, e faʻahoʻi faʻahou mai paʻi te taʻata i roto i tōna huru mau, ʻia ʻai tō te Atua huru, e tō te Atua huru ra, terā ia i roto i tāna ture, terā paʻi tā te Atua, tā Ietu e parau atu ra, e hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra e Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō pūai atoʻa i hope, te ture mātāmua o te hau i te rahi, e mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe. Te manaʻo tumu, ʻia riro tātou mai tō tātou Atua atoʻa ra te huru. Tā te Atua ia e faʻaitoito mai, hōroʻa mai ʻōna ia Ietu, hōroʻa mai ʻōna i te Vārua Maitaʻi nō te ara, nō te patu ia tātou i roto i te reira huru. E maitaʻi roa ai tātou. E taua maitaʻi ra, te Atua iho ia parau na e, e here i te Atua, e here i te taʻata tupu, ʻia riro tātou mai taua Atua ra, ʻeiaha taua Atua ra, tāpeʻa noa i te maitaʻi nōna, ʻeiaha paʻi hōroʻa nō te tahi, ʻaita, terā Atua, hōroʻa noa. E Atua aroha noa, hōroʻa paʻi. ʻEiaha mai e Tātani, tāpeʻa paʻi ia, nō vau anaʻe. Te auraʻa ra, ʻaita e hinaʻaro i te tahi ora, ʻo vau anaʻe i ora. E ʻere terā, e Atua, e Atua ora, e hinaʻaro ʻōna ʻia ora ʻoe, e ʻia ora atoʻa te taʻata. Hinaʻaro ʻōna e ʻōpere iāna, ʻōpere i tōna mau maitaʻi atoʻa, nō te taʻata atoʻa, ʻia fānaʻo te taʻata atoʻa. E te reira fānaʻo, noa atu e aha te rahiraʻa o te taʻata, ʻaita te Atua e fifi aʻe, e hepohepo aʻe, noa atu e aha te roaraʻa o te tau e a muri noa atu, ʻaita te Atua e hepohepo aʻe. Terā te Atua tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia mātau tātou. E te Atua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, nō teie tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. E te taeaʻe Anselme, tē ʻite ra tātou ē, i roto i te roaraʻa o teie toata, teie nā ʻāvaʻe e toru, tē haʻapāpūhia ra te parau nō te tiʻaʻauraʻa. E ʻua tuatāpapa mai tātou i te huru o te mau pātereāreha, o te mau perofeta, i faʻanaho i tō rātou oraraʻa, ʻua tae mai tātou i niʻa i te parau o te tuhaʻa ʻahuru, ʻua tae mai tātou i niʻa i te parau o te mau ō, e faʻahoʻi tā te Atua, tā tātou i faʻahiti atoʻa i te hepetoma, e tuʻu i te Atua i te taʻahiraʻa mātāmua. Mai te mea ra, ʻia hiʻohia e te reira mau faʻanahoraʻa, nō teie tau, terā tau ē, ʻeita e nehenehe faʻahou e hoʻo, ʻeita atoʻa e nehenehe e hoʻo mai. ʻAita ānei hoʻi te Atua, i roto paʻi i te rāveʻa, tāna e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, nō taua tau ra, ʻia nehenehe maitaʻi tātou ʻia tiʻaturi i niʻa i te Atua, e ʻia faʻatupu, ʻia mataʻu, mai tā te Teuteronome, mai tā te ʻorometua e parau mai ia tāua, ʻia mataʻu ʻoe i te Atua ra ia Iehova, i te mau mahana atoʻa. Teie te faʻanahoraʻa, teie te piʻiraʻa ia tātou, i te mau mahana atoʻa, i te mataʻuraʻa i te Atua. ʻOia mau, ʻoia mau, taeaʻe Philip, te Atua te hōroʻaraʻa mai ʻōna tāna parau i roto i tōna mau tāvini, e tahito ra te mau pātereāreha e haere atu, e te reira mau parau, ʻaita e vai noa nō rātou anaʻe. ʻĀmene. E te poroʻi atoʻa e hōroʻahia i roto i te mau pātereāreha, ia Aperahama mā, ia Noa mā, ia Mōte mā, e tae mai, te hui ariʻi atoʻa ia Tāvita mā. Te parau tā te Atua e hōroʻa ia rātou, pinepine faʻa tātou e faʻaroʻo, nō ʻoe e tō ʻoe ra huaʻai. E te māʻitiraʻa a te Atua te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera, te nūnaʻa taʻatoʻa, mai te peu e ora pāpū rātou i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia riro rātou e māramarama nō teie nei ao. Nō te ʻōpere atoʻa roto i te mau nūnaʻa e haʻati mai ra ia rātou. E te reira te ʻohipa e hōroʻahia e te mau tāvini tā te Atua i maʻiti, ā. Teie nei ʻo ʻĪteraʻera te tahi. E te reira, mau taime atoʻa te parau ra, nō ʻoe, tō ʻoe ra huaʻai, e tō ʻoe huaʻai a muri atu. Nō reira, e ʻere ia nō rātou anaʻe teie parau. E nō ʻĪteraʻera, maʻiti te Atua ia ʻĪteraʻera, nō te ʻāfaʻi i tāna parau, nō te haʻamauraʻa te ture a te Atua, e ture nō te aroha. Teie nei rā hoʻi, ʻua miʻimiʻi paʻi ʻo ʻĪteraʻera, tāpeʻa noa atu ra ʻo ʻĪteraʻera nōna iho. Hōroʻa faʻahou te Atua hōʻē tau nō ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻōna ʻia haʻapūhara, ʻia ʻōpere teie parau, ʻia maitaʻi te mau nūnaʻa atoʻa i te fenua nei. ʻUa ʻere riʻi ʻo ʻĪteraʻera, tae mai Ietu, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera e fāriʻi ia Ietu, e nō reira, i ō mai ai i roto ia tātou, e parauhia te mau ʻētene, ā, e roto tō Ietu haereraʻa mai, ʻua ruru faʻahou ʻo Ietu tāna mau pipi, ʻia nehenehe e ʻāfaʻi te parau nō te ʻevaneria. E te ʻevaneria tā te mau pipi, e parau tātou ʻevaneria mure ʻore. Mai te taime e topa ai ʻo Atamu Eva i roto i te hara, ʻua hōroʻahia mai te ʻevaneria. E aha te ʻevaneria? Te parau ia nō Ietu. E roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, taua ʻevaneria ra te faʻaʻiteraʻahia. Terā, haere mai Ietu, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera, nūnaʻa ʻĪteraʻera e fāriʻi faʻahou ia Ietu, te parau, nā roto i te mau pipi, ʻua pūharahia teie parau i roto i te mau ʻētene. E te parau ra ʻo Pauro, e huaʻai, tei roto anaʻe ʻoutou i te Metia. Metia. ʻOia, e faʻaroʻo ʻoutou i roto i te Metia. ʻIa riro mai ʻoutou e Teretetiano, e huaʻai ia ʻoutou nō Aperahama. ʻĀmene. I te oraraʻa pae faʻaroʻo. Roto oraraʻa pae vārua, ʻoia, e huaʻai ʻoe nō Aperahama. Terā, terā mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, nō te parau a te Atua, i roto ia ʻĪteraʻera, ʻua tae mai teie nei, ʻua ō mai i roto ia tātou, i ō ai tātou mau nūnaʻa rāpae, i roto i te parau nō te parau a te Atua, nā roto ia terā parau fafau tā Pauro e parau ra, tei roto anaʻe ʻoutou i te Metia, fāriʻi ʻoutou ia Ietu Metia, mā tō ʻāʻau, mā tō pūai, mā tō manaʻo atoʻa, ʻua riro atoʻa ʻoe mai te mea ra e huaʻai ʻoe nā Aperahama. Terā, te faufaʻa i hōroʻahia ia Aperahama. Te haʻapiʻiraʻa atoʻa ia hōroʻahia mai ra nō tātou. E te parau a te Atua, ʻia tae roa i te hopeʻa o teie nei ao. Mai tā e faʻahiti ra, te arataʻiraʻa a te Atua, tē vai ra tōna haʻamataraʻa, tē vai ra tōna faʻaotiraʻa. Teie nei, ʻaita teie nei ao e hope atu ra, ʻaita ʻōna tae atu ra i tōna hopeʻa, tē faʻaara mai nei te Pīpīria ia tātou, mau anotau fifi e tupu, hou Ietu e hoʻi mai ai te fenua nei. E hoʻi mai Ietu. E tiʻaturi, nō te mea nā te Pīpīria, nō te mea te tiʻaturi, tē manaʻo ra tātou e Teretetiano tātou, ʻua tiʻaturi ia tātou te parau nā te Pīpīria, nā te Pīpīria e faʻaʻite mai te parau nō Ietu. Terā, roto i te Pīpīria, tē parau mai te ʻere Ietu, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua Metua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Nō te mea e rave rahi parahiraʻa, e haere vau e faʻaineine, e hoʻi mai ā vau. Nō reira, tē vai ra te tiʻaturiraʻa, ʻo Ietu te rave faʻaoti te reira ʻohipa. Mea, tē faʻaara atoʻa mai ra rā te Pīpīria, tē vai ra hōʻē tau fifi, hau hepohepo, hou Ietu e hoʻi mai ai. E te tahi manaʻo tōʻu e hope i te ʻīrava parau. E ʻore ʻoe e nehenehe e hoʻo faʻahou atu, e ʻore e nehenehe e hoʻo faʻahou mai. Te ui ra vau, tē faʻaroʻo ra ānei te taʻata terā parau? Mai roto mai paʻi te hōʻē faʻatereraʻa, roto i teie nei ao. Tē vevo ra ānei terā parau, e tae mai te hōʻē taime, eʻita ʻoe e nehenehe e hoʻo faʻahou atu, eʻita ʻoe e nehenehe e hoʻo mai. Teie nei, mea rahi te mau fifi e tae mai, ā, mea rahi te parau faʻahiti tātou, te mau fifi, te pae ʻau nātura, te pae ʻau ʻo ʻimiraʻa faufaʻa, te hepohepo nei, nā roto te tamaʻi e tupu nei. Mea e aha atu ā paʻi ia teie fifi, mai te peu eʻita ʻoe e nehenehe e hoʻo faʻahou atu, eʻita ʻoe e nehenehe e hoʻo mai. Teie nei, haere ra tātou e rave i te ʻohipa. Haere e rave i te ʻohipa, ʻua tāhorahia paʻi te mea, e mea hora, te parau simi mai, mea, ʻia rave ra i te ʻohipa, i reira tā ʻoe moni roaʻa mai ai. Tae mai paʻi terā taime, eʻita ʻoe e nehenehe e hoʻo faʻahou. Teie nei, eʻita ʻoe e nehenehe faʻahou e rave i te ʻohipa. ʻAita tā ʻoe moni. ʻUa ʻite tātou, te taime te taʻata ʻaita e ʻohipa, hepohepo te ora. ʻUa ʻite tātou te reira, te tupuraʻa te maʻi tōī. Tau taʻata tei vaiiho ia tā rātou ʻohipa, nō te mea ʻaita rātou e faʻatiʻa i te pātia. Teie nei, ʻaita nei ʻoe e haere i te ʻohipa ra. Hepohepo te ora, te ʻutuāfare fētiʻi taʻatoʻa te hepo. E tē faʻaara mai ra te Pīpīria, e tae tātou i te hōʻē taime, eʻita tātou e nehenehe e hoʻo faʻahou atu, eʻita e nehenehe e hoʻo mai, mai te peu e haʻapaʻo tātou i te parau nā te Atua. Nō reira, haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea tē faʻaara noa mai nei ʻōna ia tātou. E ʻaita e manaʻo teie parau nei ē, tē faʻaʻite ra ānei te mau pāteria. Te hau paʻi e arataʻi nei teie nei ao. Tē faʻaara mai ra ānei ʻōna ē, ʻai, mea mā te, e haʻapaʻo terā faʻanahoraʻa, ʻaita, ʻaita tā ʻoe moni roaʻa faʻahou, eʻita mātou e hoʻo faʻahou tā ʻoe teiaha. Nō reira, Pīpīria, tāʻu ʻite, e teie, i roto i te pene parau, tōʻu ʻiteraʻa terā parau, ʻaita e nehenehe e hoʻo faʻahou atu, ʻaita e nehenehe e hoʻo atoʻa mai. Hōʻē rā manaʻo tāʻu i te ʻāreʻa faʻaʻite, taeaʻe Philip. Teie hepetoma, te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, mahana mātāmua o te hepetoma, tā dimanche. Fārerei vau i te hōʻē taʻata, roto i tā māua ʻāparauraʻa, hāpono. E roto i tāna ʻohipa e rave ra, ʻa mau nei, e haere atoʻa nō nei e hiʻopoʻa. Te feiā e hoʻohoʻo ra tā rātou. E mai te peu ʻaita tā ʻoe pātana, tāpeʻahia tā ʻoe mea, e faʻautuʻahia ʻoe. E ani atu ra iāna i reira. E mai te peu e haere paʻi ʻo tāiʻa, haere ʻo tautai, manuia rā ʻa tautai. ʻAe, e rave noa vau e te faito ia. Mea, ʻua manuia rā te tautai. Haere paʻi ʻo pae purōmu e hoʻo ai. ʻA mau nei, haʻapaʻo maitaʻi, e nehenehe ʻoe e tāpeʻahia. ʻAita anaʻe tā ʻoe pātana, ʻaita ʻoe e faʻatiʻahia. ʻAita rā e au iā ʻoe terā tareta, i te feiā ravaʻai. Ravaʻai. Teie. Terā mai te haʻapiʻiraʻa roto i te hepetoma iā tātou, terā tō mea ra. Te tahi ā terā rāveʻa e tāpeʻahia ra. Nō te mea, ʻua ʻite vau iā mātou i Moʻorea, tē vai ra te mau taʻata riʻiriʻi. ʻAita tā rātou ʻohipa, ʻaita, e ora noa paʻi tā rātou faʻaʻapu, te mea haere tāiʻa, e roto i te faʻaʻapu, e maitaʻi te faʻaʻapu, hotu atu mā. ʻA hoʻi e pae purōmu hoʻo ai, e haere tautai, manuia anaʻe mea, ʻa hoʻo atu te reira, e piti e toru paha atu ia. Nā, ʻoe rā mai terā, e hiʻopoʻahia. Mai te peu e pinepine ʻoe, nehenehe ʻoe e tāpeʻahia, nehenehe ʻoe e faʻautuʻahia, e au paʻi terā tareta. Nā, haere mai te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā reira, ʻaita, tei roto roa tātou teie, te haʻamata ra, te haere riʻi marū noa ra, e tae roa atu i te mea ʻūʻana roa ai, nā hea paʻi teie mau taʻata riʻiriʻi. ʻAita e parau mau feiā roa ʻohipa maitaʻi, haere atu tāiʻa, tāpeʻa atu paʻi tā rātou, te feiā riʻiriʻi paʻi. E te mau taime, ʻua hotu te ʻuru, māʻohi te ʻuru, tē hoʻo ra te tahi mau taʻata i te mea, i maʻa rāveʻa iti. E tae mai terā faʻanahoraʻa, e nō roto mai faʻatereraʻa. Nā te faʻatereraʻa e faʻatupu terā mau faʻanahoraʻa. ʻIa faʻahohonu tātou i teie parau. ʻAe, e haere mai te hohonuraʻa. Nō roto mai te faʻatereraʻa, e haʻapaʻohia te mea, e mana terā ʻohipa. Nā te Pīpīria i faʻaara mai, e ʻia hiʻo ai, te matara, te haʻamataraʻa, te ʻōmuaraʻa teie faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai iā tātou, ʻoia mau. Nō te mea, te mau parau atoʻa tā te Pīpīria e parau. Taiʻo, taiʻo i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, mea rahi te mau manaʻo e hōroʻahia. E ʻere teie parau mea hāmani noa hia, ʻua ravehia rā, e ʻua nehenehe te mau parau tohu, ʻo tei tuatāpapahia, ʻo tei faʻatūʻatihia, i niʻa i te tahi o te mau parau, e haʻapāpū ra i teie parau. Teie manaʻo e hōroʻahia atu nei. Tō metua Freddy, i roto paʻi i te parau nō te mataʻuraʻa i te Atua. E, mai tā tātou i ʻite i te roaraʻa o te hepetoma, ʻaore rā i te roaraʻa o te Atuata, tē faʻaitoitohia ra tātou e tuʻu i te Atua, e tiʻaturi i te Atua. Terā parau mataʻu, e ʻere ānei ē, mai tā te parau a te Atua e haʻapāpū ra ia tātou i roto i te Taramo 31, ʻīrava 19, e nā ʻō ra ē, ʻia tiʻaturi, ʻaore rā, e hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i te, nā ʻō ra paʻi te Taramo ē, i te rahi hoʻi o te mau mea maitataʻi nā ʻoe, e tei vaihohia e ʻoe nō te feiā e mataʻu iā ʻoe ra, i te haʻapaʻohia e ʻoe nō te feiā i tiʻaturi iā ʻoe, i mua i te aro o te tamariʻi a te taʻata nei. Te parau nō te mataʻu, ʻaita ānei e tūraʻihia ra ʻia tiʻaturi mau tātou, ʻia hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua anaʻe, mai tā tātou hoʻi e faʻaitoito nei i te mau taʻata atoʻa. ʻOia, ʻua hiʻo mai tātou i te reira manaʻo, tā Anselme i faʻaʻite i terā mahana ra, ʻoia hoʻi te parau ia nō te auraroraʻa, tā mataʻu i te Atua, tō ʻoe ia i te Atua e niʻa roa, faʻatura atu ai, e auraro atu ai ʻoe iāna. Tē nā ʻō ra, i roto i te parau nō Iehotafata, tē ʻite ra paʻi ʻōna i te fifi i mua i tōna aro, teie nei, e riro tō te fifi e topa mai roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tuʻu anaʻe paʻi tātou i tō tātou mau fifi i roto i te Atua, e faʻaʻaraʻara mai tō te Atua i tō tātou mata, i te ʻiteraʻa i mua i terā fifi, ʻite haere iā ʻoe te taʻata i aro, ē? E mai te peu ē, tē vai ra paha tā ʻoe rāveʻa, e tē hinaʻaro ʻoe e tiʻaturi riʻi, noa atu te reira mau rāveʻa atoʻa, e nehenehe ā ʻōna e tāʻiriʻiri, nehenehe ā paʻi ʻōna e faʻaʻārearea. I tā tātou, ʻia, ʻo Iehotafata rā, e ʻua tāna i rave, ʻua hinaʻaro ʻōna i terā faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi, manuiaraʻa pāpū maitaʻi. Te auraʻa ra, e riro ʻōna i te ʻiteraʻa ē, ʻo te Atua, e ʻo te Atua anaʻe. te au paʻi ʻia faʻaroʻohia atu. ʻIa parau anaʻe mataʻu i te Atua, faʻataʻa i roto i te hōhonuraʻa o te manaʻo, tē ʻite atu ra paʻi te reira taʻata e mataʻu ra i te Atua, i mua i te mau mea atoʻa, ʻo te Atua anaʻe te Atua hōʻē roa ra, e ʻaita atu ā, i roto i te ʻite, i roto i te ʻaravihi, i roto i te paʻari, i roto i te māramarama, i roto i te pūai, ʻōna anaʻe, e auraro atu ai ʻōna, nā te reira parau mataʻu, ʻite maitaʻi ra atu, e auraro atu ai ʻōna, e nā ʻō ra, ʻo ʻoe hoʻi te Atua, tē au ʻia faʻatere i tōʻu oraraʻa, ʻeiaha vau, ʻeiaha te taʻata, ʻeiaha noa atu te hōʻē mea, mea pōʻitehia, mea rahi noa atu ē, maoti rā, ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe anaʻe, ʻia au ia i terā, ʻia au i terā tumu parau nō inanahi ra, tē nā ʻō ra, te mea faufaʻa aʻe. Tē vai ra te mau mea faufaʻa, tātou rā, tē faʻaitoitohia mai tātou, ʻia ʻimi i terā mea faufaʻa aʻe. Faufaʻa aʻe. E mea faufaʻa aʻe. ʻO te Atua ia i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. E te reira Atua, ʻo tei haere taʻata roa mai, ʻo Ietu. E ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou e taua pūai rahi i roto iāna ra, terā ia, te Vārua Maitaʻi. Te reira te mea, nō reira, te ora mure ʻore, tō te taʻata i ʻite ra atu ē, ʻo vai te Atua. Terā rā, terā pāpū maitaʻi ra ē, mea māramarama maitaʻi, mea pāpū maitaʻi, e te Atua, e te Atua anaʻe ra, e ʻia faʻaauhia te Atua i mua i te mau rāveʻa atoʻa tā Tātani e tuʻu mai, e hiʻo Tātani, e pau ʻōna, e manuia te Atua, nō reira tātou e faʻatura ai, e auraro ai te Atua. Teie nei, tē nā roto e parau i te tahi parau e tāmata noa paʻi tātou e, mai te peu e taime tō tātou. Teie mau parau e parauhia nei, i ʻō nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 1 o te pene 13, faʻatatari paʻi e mai terā parau, terā paʻi tāmataraʻa i tāmatahia e Ietu, i niʻa ia Ietu, e toru paʻi ā, nō niʻa i te māʻa, nō niʻa i te hāhā o te oraraʻa, ā? E te toru, nō niʻa i te parau nō te, nā hea parau nā, te parau paʻi Tātani e, te hōroʻa atu ai te mau pātireia e tō rātou hinuhinu, tō rātou e hanahana ra, e haʻamori mai ʻoe iāʻu. Teie parau e parauhia nei i ʻō nei, ʻia ʻite maitaʻi tātou ē tōna, nā hea parau, tōna papa i raro roa, te parau ia nō te haʻamoriraʻa. ʻAita e taʻata e hoʻo atu, e ʻaita e taʻata e hoʻo mai, maoti rā, terā taʻata tei iāna taua tāpaʻo, e taua tāpaʻo ra, nō te mana ia tā te ʻenemi, i haʻamau mai i roto i te ao. Mai te peu e haere ʻōna i reira, haʻamori atu i te reira, e nehenehe paʻi ia, nehenehe ʻōna e ora, ē? E nehenehe paʻi ʻōna e ora, e māʻa ia tāna e hana atu. Tāpeʻa mai teie parau e parau nei, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Nō reira ia te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i hōroʻahia mai nei, e ʻite maitaʻi tātou ē, te Atua, ē? Te Atua, e faʻaitoito tātou i te ani te Atua, faʻaʻāpī roa i tō tātou huru, ʻia au i tōna huru, tā tātou i ʻite atu nā roto ia Ietu. E te reira, e ʻaita atu ai. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Freddy, nō teie parau faʻaitoitoraʻa ʻoia mau, nō te mea, ʻua mārama tātou i te parau a te Atua. E te rahiraʻa o tātou, e mau Teretitiano, taiʻo tātou i te parau a te Atua. E te parau tā te Atua e vaiiho mai ra ia tātou nō te faʻaitoito. Tē vai ra te tahi mau taime, mea huru paʻari, ʻaita paha tātou e māramarama ra. ʻIa ʻite rā tātou, nā roto i te, ʻia hōroʻa tātou i tō tātou taime, nā roto i te pure, nā te mana o te Vārua o te Atua e turu mai tō tātou feruriraʻa. E te taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei te tahi manaʻo nō te faʻananea faʻahou atu i teie parau? Te manaʻo tāʻu e roaʻa mai ra, hōʻē taime tē parau ra paʻi, tē ani ra paʻi Pharisea ia Ietu. E ʻua ānei faʻahoʻihia tā taitara? Hōʻē paʻi atu te taitara. Te pāhonoraʻa a Ietu i hōroʻa ra, faʻahoʻi ʻoe tā taitara ia taitara ra, e faʻahoʻi ʻoe tā te Atua i te Atua ra. Terā, i roto teie pāhonoraʻa tā Ietu, tē tāpeʻa mai ra hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa faʻahoʻi nei tātou te moni a taitara. Te hoʻo taitara tō niʻa i terā moni, terā moni veo. E faʻahoʻi tā te Atua. E aha paʻi tā tātou faʻahoʻi a te Atua? Te hōhoʻa ia tā te Atua e hāmani i tōna poieteraʻa i te taʻata nei. Te taʻata ora ia. Maori rā, teie faufaʻa māteriare, ʻeiaha ʻoe e pipiri i te reira. E ʻia hiʻo tātou i teie mahana, teie mau faufaʻa māteriare, nā te taʻata noa. Mai terā paʻi moni. ʻO taitara te hōhoʻa i niʻa iho. Terā, mā te ʻore paha tātou e hiroʻa ra, mai te peu e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, i te faufaʻa māteriare, niʻa i te moni, te hōhoʻa i niʻa iho. Te hōhoʻa ia te mau mana o teie nei ao, tē haʻamori ra ia tātou i terā. ʻĀreʻa tātou, nā te Atua i poiete, nā te Atua i hāmani i tōna mana, mai te repo fenua, haʻapūai i tōna aho ora, te taʻata. E te parau ra Ietu i te mau Pharisea, faʻahoʻi tā taitara i taitara ra, teie mau taoʻa tā tātou e fānaʻo nei, e tae atu i te mea e hoʻi hoʻi nei a taitara ra. ʻĀreʻa rā ʻo ʻoe, ʻia nehenehe tō ʻoe ʻāʻau ʻia faʻaineinehia, i roto i te parau a te Atua, ʻia riro ʻo Ietu te Fatu i tō ʻoe oraraʻa, ʻia faʻahoʻi ʻoe tō ʻoe ʻāʻau, tō ʻoe feruriraʻa, tō ʻoe manaʻo, tō ʻoe pūai atoʻa i te Atua ra. Hāmanihia tātou i te hōhoʻa o te Atua. Teie ia manaʻo, mau tā tātou atoʻa, te manaʻo haʻapoto paʻi, te tuatāpaparaʻa, tū te Atua nā mua roa, maori rā, ʻia ʻitehia te huru, te hinaʻaro, te faufaʻa o te Atua, i roto i tā tātou faʻaotiraʻa, e tiʻaturi tātou i te Atua. E aha rā i niʻa i te mau maitaʻi materiare, nā taitara te reira. Tae atu i te mea e tāpeʻa taitara i tāna faufaʻa. Terā ia faʻaararaʻa e hōroʻahia mai nei ia tātou. Teie mau faʻaararaʻa e hōroʻahia mai nei. Nō reira, terā parau tā Ietu, faʻahoʻi tā taitara i taitara ra, teie mau maitaʻi materiare, nō raro noa nei, ʻoi vaivai noa aʻe. Te mea tātou e pohe ai, ʻaita tātou e tari i te reira. ʻAita e pereʻoʻo tāvare nō te huriraʻa, e tahi aʻe nō te ʻāfaʻi ʻō. Pāpū maitaʻi. ʻO ʻoe anaʻe, tō ʻoe hiroʻa taʻata, tō ʻoe huru feruriraʻa, ʻia haʻamauhia, ʻia ʻī i roto i te Atua, tā te Atua ia e rave, e fāriʻi mai. Nō reira, nā te Atua e tauturu ia tātou, e nehenehe parau haʻamataʻuraʻa. Haʻamataʻuraʻa, e aroha, e here rahi tō te Atua ia tātou i taʻata nei, i vaiiho mai ʻōna te mau faʻaararaʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Nō te tūʻati mai i niʻa i te reira parau, te parau atoʻa ra paʻi te tahi tuhaʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te puta o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Parau mau, ʻaita te Pīpīria e faʻahapa ra i te feiā taoʻa, e moni tā rātou. ʻAita. ʻAita atoʻa rā te Pīpīria e haʻapāpū ra i te feiā taoʻa, e maitaʻi tō rātou oraraʻa i te pae vārua, nō te mea e taoʻa tā rātou. ʻAita atoʻa te Pīpīria. Haʻamanaʻo ra tātou i te parau nō Tataio. ʻUa ʻite mai ʻo Tataio i tōna ʻere, i tōna hinaʻaroraʻa e, noa atu tōna naʻinaʻi, ʻua hinaʻaro ʻōna e paʻuma, ʻia ʻite ʻōna ia Ietu, e ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa tā Tataio i rave, i mua i te aro o te Atua. E te ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo tō te vārua o te tohu, tei pāpaʻihia e Vaitauhine, te hereraʻa i te moni, ʻaore rā terā hinaʻaro i te mau taoʻa moni, ʻua riro te reira e fifi ʻauro nō te mau taʻata e natihia atu i niʻa i Tātani. Mea teiaha teie parau e te ʻorometua. Mea tano hoʻi ia, mea tano hoʻi te parau huru e, te manaʻo, ʻia aro atu, e māuruuru ra ia Anselme terā parau e, ʻaita e pereʻoʻo nō te tāvere i tā tātou moni. ʻAita e pereʻoʻo nō te haere mai i tā tātou taoʻa moni nō te haʻapaʻo i roto i te pātireia. Nō reira, tā tātou ia mea, huru e, tē faʻaitoitohia ra ia tātou, nō reira te faufaʻa o te Vārua Maitaʻi, e haʻaʻaraʻara paʻi te Vārua Maitaʻi tō tātou mata, ʻeiaha te mata mea noa rāpae noa, terā mata roto, ʻite atu i terā mea ʻite-ʻore-hia, e terā mea ʻite-ʻore-hia ra, te Atua ia, e Atua maitaʻi roa. Terā noa tātou faʻaitoito noa tātou, tā Ietu i hinaʻaro faʻaitoito mai ia tātou i te mau taime atoʻa, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i tā te Atua parau, mai te pene 1 o te Tenete tae roa atu, ʻaita tātou e taiʻo noa ra i terā mea i pāpaʻihia, tē taiʻo ra rā tātou i terā mea i pāpaʻihia, e terā mea i viro mai, e aha tā teie mea i pāpaʻihia, e faʻaʻite mai nei nō niʻa iho i te Atua, nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, ʻia tāʻamu atu ai tōʻu ʻāʻau i niʻa iho iāna, tāna e faʻaʻite mai ra iāna, nā roto i te parau i pāpaʻihia, ʻaita vau e tāʻotiʻa noa i tōʻu mata i niʻa iho, e tōʻu feruriraʻa i niʻa i te mea i pāpaʻihia, e haere ra vau i ʻō mai, ā? Nō te mea, tē faʻaʻite ra te parau i pāpaʻihia, i te parau nō terā Atua i ʻō mai, e nō terā atoʻa ʻaroraʻa, e ʻite anaʻe tātou i te Atua, e reira atoʻa tātou e ʻite i tātou iho, e reira atoʻa tātou e ʻite i te Tātane, e reira atoʻa tātou e ʻite i te mea, e te ʻino, e te faʻataʻaraʻa, i roto i terā, e terā, e roaʻa mai tātou, e te faʻaotiraʻa maitaʻi, e faʻaoti nō te Atua. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua Freddy, te Anselme. Noa atu e, ʻaita tā tātou e taoʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa. E aha rā, e au ia tātou ʻia ara maitaʻi i te tiʻaʻauraʻa. Noa atu e ʻere tātou i te feiā taoʻa, e ʻua tano maitaʻi. ʻIa faʻahiti tātou i te parau o te moni, te rahiraʻa o te taime tē fāriuriu ra tātou i te feiā moni, i te parauraʻa ē. Nō te mea, i roto i te Pīpīria, ʻaita hōʻē noa ʻīrava e faʻahapa ra i te feiā moni. Mai te peu ē, ʻua ʻite maitaʻi rātou i te tiʻaʻau, te faʻahapa, e ʻere i te moni, tō rātou rā ʻāʻau, e te hōroʻaraʻa i roto i te moni. Nāhea tātou i te ara maitaʻi, tātou paʻi e tiʻaturi nei ē, ʻaita paʻi tā tātou e taoʻa rahi, ʻaita tā tātou e moni rahi, ʻaita ia tātou i roto i te parau, nāhea e ara maitaʻi ia tātou i te parau. Mea manaʻonaʻo roa terā tuhaʻa, mai tā ʻoe e parau ra, ʻaita te Pīpīria e faʻahapa noa aʻe te feiā taoʻa. Te feiā taoʻa, ʻua ʻite tātou i roto i te Pīpīria atoʻa, ia Iopa. Taʻata taoʻa rahi Iopa i tōna tau, i tōna uʻi. Haere mai ia Aperahama, faufaʻa rahi tā Aperahama. Te taime, hōʻē taime, tē faʻahiti ra tātou te piʻiraʻa a te Atua ia Aperahama, e haere i te fenua e fafauhia mai i Tanaana. E ʻo Aperahama anaʻe, tōna hoa, ʻōna anaʻe tāna turu toʻotoʻo, te nana māmoe, te ʻanimara atoʻa tōna haereraʻa mai, e tae mai te hōʻē taime, e au rāua ʻo Rota ʻia faʻataʻa ʻē i tā rāua nā faufaʻa ʻanimara, nō reira, ʻaita e faʻahaparaʻa i niʻa i te feiā taoʻa. E ʻua hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia taoʻa rahi hia, ʻia pūrehu taoʻa i rāpae. ʻAita te Atua ʻōpani i te reira. E tā te Atua rā hinaʻaro, te rahi noa atu ā tātou, tā tātou taoʻa, haʻamanaʻo i tā te Atua nā mua roa. E te piti o te tuhaʻa, haʻamanaʻo atu tō taʻata tupu. E haʻamaitaʻi tō ʻoe iho ʻutuāfare, nō reira ʻia maitaʻi. Terā, ʻaita e faʻahaparaʻa i feiā taoʻa. Terā, nō te mau feiā riʻiriʻi. ʻEiaha rā ia tātou e manaʻo atoʻa ē, nō te mea ʻaita reʻa tā tātou ra, mea riʻiriʻi tātou ra, ʻaita tātou roto atoʻa terā maʻi, terā fifi, nō te mea, ʻia hiʻo na paʻi tātou, ʻa, tē haere tōʻu manaʻo nei iho hōʻē, te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Fāriʻi noa atu ā ʻoe 1 mirioni i te moni ʻāvaʻe. E terā taʻata riʻi, e 50,000 farāni noa paʻi te ʻāvaʻe. Hōʻē ā tuhaʻa tā rāua e faʻahoʻi. Hōʻē tuhaʻa i niʻa i te 10. Terā, parau mau nō tāna rahiraʻa mirioni, e rahi aʻe hoʻi ia tāna, mai te faito ra, tā te Atua i ani mai, haʻamanaʻo mai tāʻu. Terā taʻata taoʻa rahi, 100,000 farāni te mea, tē vai ra tāna tuhaʻa ʻahuru, i niʻa i tōna faito. Te taʻata riʻiriʻi, i niʻa i te faito tāna, 50,000 farāni noa, i niʻa iho noa terā faito. Terā, ʻia hiʻo paha tātou ra, mea rahi aʻe tāna, mea rahi aʻe. I niʻa rā paʻi te faito. Tātou teie mahana, i niʻa iho paʻi tā tātou tute e tītauhia mai nei. Te tute paʻi tā te hau e tuʻu mai nei i te taʻata. ʻAita, hōʻē ā faito nō mau huru taʻata atoʻa. ʻOia. Teie nei, i niʻa iho parau nō te pātana. Tē vai ra tōna faito, hōʻē ā faito pauroa. Mea taʻata riʻiriʻi ʻoe, taʻata moni, hōʻē ā faito. Nō reira, mea taʻa ʻē tā te Atua faʻanahoraʻa. Nō reira, nō tātou rā te taʻata riʻiriʻi, te feiā ʻaita i rahi roa te taoʻa, ʻeiaha atoʻa e moʻehia te Atua i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua, mai te tahi taime e manaʻo tātou, ʻaita. Terā paʻi e fānaʻo, e ani, e tae nei mai te moni ʻāvaʻe, haʻamata atu ra tātou, ʻaufau te uira, ʻaufau te tārahu fare, ʻaufau te pereʻoʻo, moni pereʻoʻo. E te pae hopeʻa roa, e riro haʻamanaʻo i tā te Atua. Tā te Atua e ani mai, ʻaita, nā mua tuhaʻa ʻahuru. Teie nei, muri aʻe ʻoe e hiʻo atu ai, tā ʻoe tārahu moni uira, tā ʻoe tārahu pape, e aha atu. Tā te Atua nā mua. Nō reira, te fifi atoʻa ra, te feiā riʻiriʻi, roto i te ʻatiraʻa, roto tōna haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, nā te Atua rā tātou taime, ʻua tuatāpapa mai tātou te mau haʻapiʻiraʻa, e nāfea rā tātou te tiʻaʻau atoʻa ra, e faʻaʻore roa te parau nō te tārahu. Tārahu, oraraʻa ʻai tārahu. Mai te mātauhia teie mahana, e te moni ʻāvaʻe nō teie mahana, e tae nei te hopeʻa ʻāvaʻe māti, nō te ʻaufau pauroa terā maʻi. ʻAita, e ʻere paʻi terā moni nō te ʻāvaʻe ʻēperēra. Nō te ʻaufau i te mau parau maʻi ʻamuhia te ʻāvaʻe māti. Teie nei, te reira te vāhi taupupū, e meumeu ai tā tātou tārahu, fifi roa ai tātou roto i te oraraʻa. Nō reira, te toru ʻāvaʻe tā te haerehia mai, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa, mau arataʻiraʻa te tahi muri mai te tahi, nāfea rā i te tiʻaʻau tō tātou oraraʻa. Nō reira, e nehenehe te niʻa te parau te rahi te moni, mea maitaʻi aʻe. Haʻamanaʻo atoʻa tātou teie hōʻē parabole tā Ietu i hōroʻa mai. Mea faʻaʻoʻata te taʻata taoʻa rahi ʻia tomo i roto i te pātireia, e i te hōʻē tāmera nā roto i te ʻāpoʻo. Te mea, nāhea i tātara i terā parau. Nāhea i tātara te reira mea. Maori rā tō tātou ʻāʻau, mai te peu ʻua mau nei hoʻi te taoʻa fenua nei, e ʻite hoʻi e ʻō. Mai te peu e fāriʻi noa tātou e, mai te tāmera, nō te mea e ʻāpoʻo nei, nō te tomo atu, haʻatūturi ʻōna, huri pauroa terā parau taihaʻa i tōna tua, ʻaita ʻōna tomo atu ai, i muri i te taihaʻa mai. Tē vai ra mau tātararaʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, nā te Atua rā e tauturu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa i tāna hinaʻaro e faʻaara ia tātou. Māuruuru, te taeaʻe Anselme. ʻOrometua Freddy, i roto i te parau tā tātou e tuatāpapa nei, ʻoia hoʻi te parau nō te hoʻoraʻa atu e nō te hoʻo mai. Nāhea tātou e nehenehe e faʻaitoito, nō te mea, e tupu mai te reira ʻohipa. Parau atoʻa a te Atua, e tupu. ʻUa ʻite maitaʻi tātou. Faʻaitoito i te feiā e tē mau ra i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo o Ietu, ʻaore rā i roto ia Ietu, nāhea tātou i te faʻaitoito i teie taime tā tātou e paraparau ra. E, ʻoia, ʻoia. Huru e haere roa paʻi i te manaʻo nō tātou iho ā, tātou e haʻapaʻo nei i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, nō te mau ō, nō te mea i hiʻo nei, ʻia faʻaroʻohia atu te parau, noa atu e hia mirioni tā te tahi, e tā te tahi rā tei raro tāna, ʻia faʻahoʻi anaʻe rā, mea hōʻē i niʻa i te 10. Te auraʻa rā, mea ʻāfaro paʻi te Atua i roto i tāna faʻanahoraʻa, e tē hiʻo mai, tē ʻite ra ia tātou e, e ʻere te faito nō te rahi, ʻaore rā nō te iti, tā tātou e hōroʻa atu ra, terā rā tā tātou e parau nā atu i te reo farāni, te principe, e aha paʻi terā papa, e aha paʻi terā ture papa i raro roa tā te Atua e hiʻo mai ra, e tāna e hiʻo mai i roto i te ʻāʻau, e? ʻĀʻau hōroʻa nei, terā vahine, terā paʻi vahine nā hea, te hōroʻaraʻa atu ʻōna mea naʻinaʻi roa, mea rahi ā tā vetahi, ā? Tōna rā ʻāʻau, te reira te hiʻohia, te reira paʻi te reira e hiʻohia ra, e tātou terā e parau ra, terā ture papa i raro roa, e aha tā te Atua e hinaʻaro mai ra, terā ia, te aroha, te ʻāʻau, tā te Atua e hinaʻaro. Te reira paʻi tā tātou e māramarama maitaʻi, mea nā hea tā te ʻāʻau hiʻoraʻa i te mau maitaʻi, e te tuaraʻa, e te hōroʻaraʻa, e te tiʻaʻauraʻa. Nō reira, nō tātou, faʻatātā riʻi tō paʻi e, e ʻere ia tēnā, ia noaʻa ra e tāʻu faufaʻa, e nā ʻō ā, e tuʻu ai te 10 nā mua roa, huru e te reira paʻi te manaʻo e roaʻa mai ra, ʻaita, te Atua te Fatu i te mau mea atoʻa, e tuʻu ai te Atua nā mua roa, e tā te Atua i parau mai nōna, terā ia te tuhaʻa ʻahuru. ʻIa nā, tē taʻa ra ia tātou te manaʻo, ā? Nā reira, te Atua tāʻu e ʻite ra nā mua roa, hōroʻa e vau. E ʻia ʻite na e vau i tōʻu taʻata tupu, te Atua atoʻa tāʻu e ʻite ra nā mua roa, nō te mea, e Atua hōroʻa noa, ā, ia te ʻOhipa pene 20, ʻīrava 35, ā, mea maitaʻi te hōroʻa i te rave, il y a plus de joie à donner que à recevoir. Te auraʻa, noa atu, e rahi noa, rahi noa atu ā tō ʻoe hōroʻaraʻa, rahi noa atu ā te toparaʻa mai roto i tā ʻoe vairaʻa, nō te mea, terā Atua, mai te hōʻē puna, ʻaita paʻi ʻōna e hopeʻa ra. Nō reira, mea ʻoaʻoa aʻe hoʻi ia te hōroʻa, hinaʻaro noa ia e hōroʻa noa, tō te Atua ia hinaʻaro, e Atua hōroʻa noa, e Atua ʻaita ʻōna e pipiri, ʻaita ʻōna e tāpeʻa. E ʻite atu ia te reira huru hōhoʻa tāpeʻa, ʻaita e tano ra mea tāʻu mai te hoa terā huru e tāpeʻa, ʻaita paʻi ʻo vau noa, te huru hoʻi ia te reira o Tātani, ā. ʻOia, te reira tā tātou e parau atoʻa ra, e terā paʻi uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, terā e parauhia ra paʻi te vārua o te tohu ē, ʻia tāpeʻa noa ra, ʻaore rā ʻia turuʻi noa na i te moni, faʻaʻite paʻi ʻo Tātani ia te hopeʻaraʻa, nō reira, ʻaita tō te moni e fifi, ʻaita tō te taʻata faufaʻa, taoʻa rahi e fifi, terā taʻata, i roto i te rahiraʻa o tāna taoʻa, ʻaore te itiraʻa tāna taoʻa, ʻo te Atua te riro ei mātāmua nō tōna oraraʻa, ʻo tōna paʻi te māramarama maitaʻi. Noa atu e hia miria tā ʻoutou i roto i raro aʻe i teie raʻi, ʻo vau tei aʻu ra te Atua, e ʻaita i ʻoutou ra, ʻoutou i te feiā veve roa aʻe, ʻo vau te taʻata taoʻa rahi roa aʻe, te reira tā te Atua e hinaʻaro e ʻite atu tātou, e ʻia faito tātou i mua i te mau rahiraʻa maitaʻi atoʻa, te parau ra Ietu, e aha tā te taʻata faufaʻa ʻia roaʻa iāna, teie ao taʻatoʻa, ʻia ʻere ʻoia i te ora. E aha tāna e ʻore hōroʻa, e? Te taʻa mai te tātou, tā te Atua hinaʻaro mai nā roto i te tiʻaʻauraʻa, ʻia ʻite atu tātou iāna, e Atua hōroʻa noa, hinaʻaro tō te Atua ia tātou, ʻia riro ei Atua hōroʻa noa. Ei Atua hōroʻa noa, te Atua ia nō te ora, noa atu ʻia fifi na e tātou ra, ʻite hoʻi ia te Atua e nāhea tātou nei faʻaora ia tātou, nō te mea, tei iāna ra te secret, tei iāna ra te tāviri, e te reira tā tātou hinaʻaro ra e māramarama, noa atu e ia tātou, ʻaita tātou e fifi ra i te reira, uru, ʻia manaʻo noa tā tātou e ʻamu, e inu, ʻua oti, nō te mea, tā tātou mea, tā tātou rahiraʻa, ʻo te Atua ia. E ʻo te Atua ra, ʻaita e tāpiripiri ia tātou, ā. Te taʻata tei iāna te Atua ra, ʻaita e nehenehe e tāpiri mai. Atu e hia rahiraʻa miria tāna, ā. ʻŌna rā ia te taʻata veve roa, ā. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua. Anselme, te tahi manaʻo hopeʻa, pūʻohu atu ai, e faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure. ʻOia, i roto i te mau tuatāpaparaʻa atoʻa tā tātou e hiʻo mai, mai te mea ra tē ʻite ra ʻua hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa, mau arataʻiraʻa, mai tā tātou e faʻahiti i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, faʻahoʻiraʻa i te ō, te Atua nā mua roa. E te reira mau tuhaʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, ʻua ʻite na tātou. Mai te mea ʻaita e haʻapaʻohia. E hinaʻaro ra te Atua e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa. E pauroa te mau haʻapiʻiraʻa, e faʻaineineraʻa tā te Atua, formation, ʻoia. E haʻaineine ia tātou, ʻia ineine tātou nō terā taime ʻati, terā taime fifi i fafauhia mai ra. E tāʻu ʻīrava hopeʻa e manaʻo mai, i roto i te Marati pene 3 mai te ʻīrava 8 e tae i te 10, e faʻahoʻi mai te tuhaʻa ʻahuru i te mau ō atoʻa, e te parau ra te ʻīrava, tē ʻore vau te ʻiriti i te ʻūputa o te raʻi. Terā te ʻūputa o te raʻi. Te parau, te manaʻo mātāmua i tāpeʻa mai, te ʻore paʻi o te, mai te peu e haʻapaʻo tātou i tā te Atua parau, tāna faʻanahoraʻa, nō te tuhaʻa ʻahuru, te mau mea atoʻa, e ʻiriti te Atua i te raʻi, nō te hōroʻa mai tāna haʻamaitaʻi. E haere ana e tātou te manaʻo i mua, ʻiriti te Atua i te raʻi. Nō teie oraraʻa i raro nei, mai te ʻiriti, tē fafau mai ra te Atua nō tātou, terā ora mure ʻore. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu, te reira ʻūputa nō te raʻi, nō te tomo ia roto i te ora mure ʻore. ʻAita ānei ia tātou e hinaʻaro ra e tītau ʻāmui paʻi i roto i te reira. Nā roto te mau haʻapiʻipiʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou i teie nei. E haʻamaitaʻi te Atua ia tātou, ʻiriti ʻōna te ʻūputa o te raʻi, nō tō tātou oraraʻa i teie taime nei, pae ʻū materiare, mai terā rā ʻūputa raʻi, ʻūputa o te raʻi rahi, ʻia hoʻi ana mai Ietu, nō te ora mure ʻore ia. Manaʻo te reira, te manaʻo tā te Atua, tōna here, tōna aroha, i pūpū mai ia tātou, nā roto ia Ietu. Te pohe Ietu nei te tātauro, tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai, e ʻua hoʻi Ietu i te raʻi, ʻua fafau Ietu, e hoʻi mai ʻōna. Terā ʻūputa o te raʻi, nō te ora mure ʻore, te reira te vāhi rahi, tē au ia tātou i tītau. Tō paʻi ia manaʻo hopeʻa, nō te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, e Atua mau ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, e tē here ia mātou te taʻata nei. E ʻaita ʻoe e māʻiti, teie parau nō te mau taʻata atoʻa, te mea tē maheu nei te ʻūputa o te aroha o te Atua i niʻa iho ia mātou te taʻata nei. Nō reira, ʻia faʻatae mai ʻoe i teie mau parau, ʻia nehenehe mātou ʻia hiroʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite te mau ʻohipa e tupu ra i roto i tō mātou oraraʻa nei. E ʻia ʻite hōhonu atu ā te mau ʻati rahi, mau fifi e tae mai nei. E nehenehe rā nō te faʻamehameha ia mātou, ʻia ʻite rā mātou tē vai nei tā ʻoe rāveʻa atoʻa, e haʻapiʻi ra ia mātou, e hōroʻa mai i roto ia mātou te taʻata nei, nō te fānaʻo i te mau maitaʻi i te pae o tā mātou e ora ra teie mahana i te tino o te fenua nei, mai te vai ra te maitaʻi faufaʻa rahi roa atu, te parau nō te ora mure ʻore, ʻia tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. Tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ia mātou tātaʻitahi, e tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tē toro mai tō rātou tariʻa nō te faʻaroʻo i te tahi tuhaʻa o teie parau mau. Te Atua, nā ʻoe rā e faʻaravaʻi i roto i tō rātou ʻāʻau, nō te mea te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻua fafau mai ʻoe nō te mau taʻata atoʻa e ʻimi ia Ietu. Nō reira, tā mātou ia te pure tāparu, e te Atua, haʻamaitaʻi atoʻa ia mātou, i roto i te faʻaineineraʻa, nō te tomo atu i roto i tō ʻoe mahana tāpati, tā ʻoe faʻanaho, e nehenehe mātou ʻia haʻamanaʻo, ʻo ʻoe tō mātou Atua, tē poiete mai ia mātou te taʻata nei, e te mau maitaʻi atoʻa i te fenua nei. Nō reira, i te aroha mai tā mātou pure tāparu, e faʻatae atu nei ā, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.